ninalia kwako Yesu, juu ya maisha yangu Yesu. Ai! Maisha ya kuonelewa Yesu, ya kutupiliwa Yesu. Niende wapi Baba? Yesu, ninakuja kwako, usiniache mimi Yesu. Ninakuja kwako Yesu. Tazama magonjwa yangu Yesu, jinsi navyoniandama. Nimeteswa Yesu, nimeachiliwa Yesu, nimekataliwa na wote, nimebaki peke yangu Baba. Usikate tamaa Yesu, ndugu yangu mpendwa, Mungu anakujua magumu unayoyapitia, Yesu ataitatua. Usife moyo mama, usife moyo ndugu yangu. Mungu aliyeruhusu hayo yakupate, na ndio ataruhusu hayo yaondoke, kama vile alifanya kwa Ayubu. Usifadhaike. Bwana Mwokozi na Mungu wangu, uniponye nafsi, mwili na roho yangu, ponya magonjwa inayotesa mwili, ponya vidonda vyote, mganga wa karibu. Uliponya vipofu viweze katembea, nami niko hapa, tena maajabu yako. Ninakuja kwako Yesu, nijifiche ndani yako, maana wewe ngao yangu, msaada wangu. Ninakuja kwako Yesu, nijifiche ndani yako, maana wewe ngao yangu, msaada wangu. Kwa hii dunia ya vita Bwana, tunateswa na vita Baba, na natatusaidia kama sio wewe. Watu biko na gonjwa mu manyumba, wanakosa hata makuta ya kutunziwa, nani atawasaidia Bwana? Wapangai tuko na fukuza mu manyumba sababu ya kukosa